Nafu, munde 19 fu december 2016, mi na Manuela Turni, STVS Nyunsu, doro. Shenglong Company memre wantu spesrutu orga nanga kresneti di de fu kon. 16 orga kisi sani. Den orga na den wan di e du difrenti sani nanga pikin di no man yepi densrefi, Bakratongo taki kinderen met een beperking. Bigisma, pikin di abi HIV, nanga den wan di no abi mama noso papa, Bakratongo kari den weeskinderen. Den tyariman fu den orga disi kisi den presenti tapu na dyari fu Shenglong Company na Bowlingstrati. A orga fu Shenglong Company no e luku soso business, ma owktu e memre den wan di no man yepi densrefi. A no fositron di Shenglong e du sowan bun du. First Lady Misi Ingrid Bouterse owktu teki prati na a bisondru momenti disi. Na ministri fu Handel nanga Industria Siglin Burleson pramisi wan wrokomakandra nanga FHR School of Business. A pramisi disi a meki tide na opo fu FHR BBA Business Fair fu a skoro. A FHR BBA Business Fair na wan beurs fu FHR Institute for Social Studies. A de moro furu gi business tori. Na wan beurs gi sma di wani go na skoro fu man seti difrenti afersi. Wan fu den sani di den skorowan mu du na seti wan business makandra nanga trawan. A business di den e seti mus man seri noso a no bun. A beurs e sori ala den sortu business di den skorowan seti. Tide Misi Burleson opo a beurs officieel. A beurs opo tide nanga tamara vanaf 5 yuru bakadina te 9 yuru na neti. Kerst in Paramaribo na wan theaterpisi pe a banti fu Sranan nanga Bakrakondre e kon na fesi. A tyariman fu a theaterpisi na Kees Scholten. Na a Volksoperahuis in Amsterdam, Kees Scholten na preiman, Bakratongo kari en acteur. Scholten taki dati na wan heri pisten kba pe en nanga Manuka Breeveld e skrifi theaterpisi fu Bakrakondre nanga en owru koloni. Manuka Breeveld e plei wan fu den edeman ini a theaterpisi. A mag dwingi makandra nanga en papa Borger Breeveld. No wan moro bigi bun leki disi no de gi Borger Breeveld, pe makandra nanga en umapikin a kan sori fesi tapu den planga. A pisi e go fu lobi mindri tu sma. Borger taki dati a theaterpisi e sori unu dati lobi mindri tu sma e tapu ala sani di no bun. Grantangi fu di yu teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de agen. Te solanga, a dyosi tan bun.